Hai, Daus. Hai, Mila. Ngapo sih kau gundah gulana nestapa? Hah? Cek Mila. Coba ceritoke. Dak terlalu lagi aku main, Cek Mila. Ngapo? Jadi permasalahannya, Cek Mila, aku ni lagi nak nyari rumah. Ais. Yang kiro-kiro tipe 45 atau tipe 54, Cek Mila. Oh, berapo duit kau? Budget aku ni pecah dari 500 lah, Cek Mila. Pecah dari 500. Itu perak, rupiah, apa dolar? Apa mano? Oh, rupiah, Mila. 500 juta kau ado duit? Iyo, aku tuh nyari rumah-rumah yang di pusat kota lah, Cek Mila. Oh. Yang terjangkau, cak itu nah. Nah, Cek Daus, pokoknyo kau pecah masalah kau dengan aku. Mak mano, Cek Mila, mak mano? Jadi ado perumahan baru di kawasan Bukit Baru, Palembang. Nah, perumahan Puspa Residen. Dijamin huniannyo lebih nyaman karno lingkungannyo itu yang asri dan sejuk serta berada di lokasi strategis, Cek Daus. Dan yang lebih nyaman lagi, rumah ini juga sudah punyo IMB dewek dan bersertifikat. Jadi sangat cocok untuk hunian tempat tinggal ataupun jugo nak investasi lagi, ya. Tersedia jugo beragam tipe rumah dengan harga yang kompetitif, Cek Daus. Perumahan Puspa Residen ini oleh PT Aneka Sarana Indo Global atau PT ASIG, tipe 45 dan tipe 54, harga mulai dari 490 juta di tengah kota dan di lingkungan penduduk ramai sekali. Nah, Cek Mila, ado diskon dak kiro-kiro, Cek Mila? Diskon ado, Cek Daus. Puspa Residen ini ngenjukke diskon 30%. 30%? Apolagi untuk pembeli yang limo pertamo. Ai, laju, Cek Mila, galak aku, Cek Mila. Kau yang pertamo, eh? Iyo, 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 iyo. Oh, bukan. Ngomong-ngomong, yang tipe 200 rumah kau sekarang? Ngapo? Habis kontrak. Kontrak? Dah, dah. Oh, ya sudah, kalau itu, payu ke Puspa Residen. Payu, payu, payu.